Mandela. Miziki ya wakubwa Hamaja numale hilo wana kubilo. Hesa taratibu. Hewa ganina mkonogo wadazi. Halafu sauti ya panga kwa na Lucas wana wabu. Lucas Boko, arrange baba. Hapo kwangi wimira kama kombola. Nagalumba kabatim shokagaho shokela ka vipa hoy wana lo thairo lo khuangi ka mateta lulu ana chalesi mapala kana le na volumbi na kola ka tolo kamanya kana galumba ngani Tanagalo sanyanze kumna we ungambeshe yamirema Hulo masai wisunzu ala lolo yunguno yo chama ke di kololo jile malolo ngwe jitelela Masanja kimi tuka mjichame ojiso kai Tekena liwila wotuna le yangi witi mbolo ndala katu Abele nile fashe ni maiko na tabe Wano watoto kana jikweja Ejikoro na yoria na kopi Mabushi kanaba bekeche na butoka in tulubale shana mbwa utata wise ya kacholangan makondera i matang
Leke ke hangi jien ho ja sangan to hundim Saga pole to hu Halaga wi kota ko jamana ga wi kota ko ja pole Hiri me kheja galolo hoi Hagole la to hululu Ekele khagi hoyulu Ni thalake masai jewuli Na uyungwa mbeshi ya milima Ikolongwe kosha Alafu mnanzi churwale fagira na lima nuwa na badima ngombe Hebe maphalake wana bucheki Hulu zena mweusi ujonghi hangi Changanya galulu tazi, changanya gatazi lulu Hobona kine helulu hoite yombe Sanja Uwana kilala shilulu Sikukula kuingombe kutiji fumile he Ale mtanga kejabadimi uyo winanzi kuja hamila ya jikawe Wana kema sanja uwana kilala Ojele luintoko sa pyukuli haya Wana kubilu Yani ako yomba kumwe nulu buchele nulu dewe na magunili gana Nagum tage jani namba yakwe Hebe pare sawana lu ponte ja sake ni ompina yane Hebe lu kuwange jamati
yandone Ewe Asutsube na kala neke shaba tabi Abo bakale nakama hela shirulu Hebe sheka mtukulu nunu Ahanu timbila ya kohna ho Okela game hola jale ho indi nyope Nge sega kuki kulo ho wana machi ya lulu Hamoja no mama mzazi Oguli jale le kolongo shi Umayo shu wana machi ya Hebe dazi Nifungi lake hoi Dance Studio. Miziki ya wakubwa.